MEP a demostra mas cu un biaha caba cu nan interes partidario ta bin prome cu interes nacional. Señor Vrolijk probablemente, si nos ta honesto, ta un dje pio voorzitternan den historia di pais Aruba, pero esey no ta conta pa partido MEP. Si nos bay bek den ultimo constelacion di parlamento, e tempo ey e ex-voorzitter Adi Thijssen a permiti baha un minister contra constitucion di pais Aruba cu unicamente 10 hende den sala. E no ta un partido cu ta responsabilisa su hendenan ora nan kibra constitucion of ora nan kibra reglement van orde. Pasobra awendia señor Thijssen a wordo premia cu un ministerschap y e ta gevolmachtigde minister na Hulanda. Señor Vrolijk tambe ta ta un dje personanan, un supuesto hurista, cu mester tabata sa cu 10 persona den sala no por baha un minister. Dus esnan cu ta dispuesto di haci ban yama nan fechoria, cu ta bay den en pugna di nos reglement van orde of nos constitucion pa interes partidario, ora ta toca MEP nan ta faborece nan y nan ta haya un promotie, nan ta bira minister of nan ta bira voorzitter di Staten. Atrobe, e parlamentario Vrolijk ta un di e pio, probablemente e pio voorzitter den historia di pais Aruba. Awor bon, no ta Accion 21, no ta mas, no ta de laatste un partido, incluyendo Raiz, e ultimo 3 añanan ta documentando su abuso di poder, su violacion di constitucion y reglement van orde, y tur esaki ta documenta na parlamento, serca gobernador, te hasta copia y bij Eerste y Tweede Kamer. Dus nos ta den un situacion, mi ta comprende cu tin un situacion critico den coalicion, pero esaki ta e momento pa MEP demostra si interes di pueblo ta bay prome cu interes di partido. Interes di pueblo obviamente ta pa tin un gobierno stabil, tin mas cu suficiente evidencia documenta cu señor Vrolijk no ta apto pa e trabou di voorzitter, dus dan tin 8 otro miembro di parlamento pa pone interes di pais Aruba pa un continuacion di gobernacion, por ta scoge un otro miembro. Una vez un partido cuminsa priorisa personalidad ariba principio, nan ta riba mal caminda. E historia politico na Aruba ta mustra cu esey ta e no ta hibabo den un bon caminda. Entonces realmente loke mi ta haya falta di dje ta un priorisa e interes nacional. Continuacion di gobierno no por depende ariba un persona cu repetidamente nos tur fraccion a keha di su violacion structural di reglement van orde y constitucion. Y cuando esta persona mas encarga na e pais pa sigui y percura cu esey ta funciona. Si nos no ta respeta nos sistema, e sistema no ta funciona. Dus ora bo tin un voorzitter di Staten cu no ta respeta sistema, ta purba kibra e sistema of desvia e sistema pa favorece su partido, e ora bo ta poniendo henter nos sistema na peliger. Y esey ta e pio insulto cu bo por haci henter pueblo di Aruba cu ta depende riba su representante eligi pa trece un miho mañan pa cada ciudadano.